Ya ah, pi banget. Bisa ada nyamuk, gatel banget lagi habis hujan. Kan keredongan gue jadinya. Lu kagak gatel apa? Gatel apa sampai pada budi? Pada giduh. Iya, budi ke giduh ini. Giduh. Lo kagak punya korek api apa? Kagak. Kenapa kok? Gatel banget giduh gua. Buang gua gatel. Borehin tai ayam. Tai ayam. Tai ayamnya yang cembetrek apa yang ngebuntel gitu? Lebih ampuh lagi yang ngegumpel. Dah. Yang gumpel mah yang hitam lu langsung lu temblogin ke kaki, lu borehin kayak pakai sopel. Ampuh tuh. Kalau yang cembetrek soalnya dia masih anget, rada-rada kurang ampuh. Itu udah garkeng kayak ini. Apaan? Ini udah nih. Bual gua. Buset. Gua baru digarukin. Gatel sampai sini-sini begini. Ini namanya juga gitu, penyakit orang kampung. Asal lu jangan berobat ke anu ke puskesmas. Hidup lama emen sih ini ya. Gua pengen Tahu nih bondari. anjir. Usat, usat. Gua kerja suluin nih buat nih biar mata pada kelayangan. Apa anu nampe ngejelengkat? Si lobet lagi. Makin lama makin deket. Udah waya apa ini? Lah lu orang gua udah mau mangkat balik ini. Tahu ngaret Baru ya lu. datang. Ayo lah, Lah ayo. keliling. Dari tadi gua nungguin lu doang. Lu ngabu garukan be. Oh, kremian kali gua nih, coba dah. Najis. Dahnya ah. Nepa tuh. Ngepak. Dulu di posnya ya gitu mah. Gue yang keliling sama Robin. Lah, Lah kagak, lu jagain pos ntar kalau ada yang gegoakan maling baru lu Sama samperin. ono di dalam TV jagain. Iya dah. Sama dispenser. Bin. Nyok. Gue denger-denger kemarin ada maling. Iya. Gua apa udah tahu. Taruh gua kalau basah. Sialan. Telepon mengkudu boleh gua nanam udah gede ya. Ngobor gini. Cemplik. Iya baik. Lu ngarahnya kemana ya? Hah? Gua sono no. Ngidul. Baginda gua sono ngetani. Ntar kepapagan di sini aja lagi. Bebe lu. Lah iya, namanya juga DWK. Dong, tahun baru masalahnya ini. Orang pada Pada iya, pada yang pulang kampung. Ini orang pada tangan jahil-jahil kan pada ngorek-ngorekin rumah orang. Udah aku duluan dah. Nah, dingin ini kita dengan paha gumpal. Sampai juga dah. Mana gua pengen kencing. Sampingnya dah. Motor siapa itu? Orangnya kagak ada, ngegeletak bae di latar, mana kuncinya lagi nyantol bae. Gua longok ah. Siapa ini? Ngegeletak di latar bae. Kagak ada orang, kuncinya nyantol bae. Oh, sepi banget. Aduh, motor gua. Siapa lagi ngotek-ngotek? Wah, diantain lah. Mau manggil orang-orang gua nih. Bang, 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 tolong gua, bang, bang, bang. Apa-apa? Gua, motor gua, bang. Wah, iya, ono, ono. Tinggi banget kalau nggak. Ntar dulu ya, gua manggil temen dulu ya. Buruan. Motor gua, bang. Lalu gua apaan, Ton? Ini tadi gua habis ngangkat besi. Buat besok ngecor. Woi. Woi. Apa? Maling, maling. Di mana? Sono sono ayo ikut gua. Untungan gua. Woi dulu, woi. Keburu. Ya, motor gua. Ya, diangkat-angkat rusak dah. Duh, ronda lama banget datangnya. Ya, habis dah motor gua dah. Lo. Habis motor gua tegrep. Ayo, gua tegur. Tegrep. Entar dulu pelan-pelan. Pelan-pelan. Tegrep. Tegrep. Buruan lama banget lu. Mampus lu, ayo lu gede lu. Ian gua ngeliatnya. Jangan makin hakim sendiri. Ini sakitan, nih. Jangan. Jangan hakim sendiri. Pengen motor mau kerja, jangan maling, lu tai. Dulu. Pengen motor. Dulu. Ya, tai. Dulu. Sabar bang, sabar. Lu motor gua ya. Motor gua beli. Ini kain kayak gua kenal. Kain. Kain kayak teman-teman gua. Apaan sih? Mana orangnya? Oh, Wah iya, si Robin. Kata gua apa dong? Apa jadi maling sih, Bin? Tahu lu. Gua lagi, Perasaan gua. gua lagi ngeliatin motor. Ronda gua paling. Nih gua lagi ngeronda, gua ngeliatin motor, kata gua motor pada nyantel bae. Salah lu sendiri, bang, ngegantel be. Lah lu kayak gerak tadi kayak maling. Emang begini namanya juga orang ronda kita ngawasin. Udah gua masuk ah. Untungan gua. Kita benahin motor terus hilang. Mau. Moncong si nyantelin ini. Maling. Gorok gua. Pun gua habis kerja capek gua, dagar-dagar gua di sini. Benahin motor dulu. Kata gua maling kali tadi.